koragna aketo zegny resaka attitude zegny. Attitude, fomba fahitagna raha araiky zegny, karakory fahitanao izy, karakory fahitan'izy, karakory fahitako izy, karakory zegny fahitantsika izy zegny. Mety tsy hitovy zegny izy io. Tsy nona hoe diplôme, tsy nona hoe tany faviagna, fa nona fomba fisaignana zegny, mentalité. Donc zegny aloha tandresantsika hely zegny motivation tieto safe misy leçon zegny andeha hitsoantsika aminazy zay zegny. You're small. Thicken your skin. Become more of a human being. Don't be afraid of the reflection in the mirror, because that's all you can be afraid of. Once you overcome the reflection in the mirror, you've done it. If the lion is the king of the jungle, how can he be the king of the jungle? If he's not the biggest, the elephant is probably one of the biggest. He can't be the fastest because that's a cheetah. He can't be the smartest, so he's not the biggest, the fastest, or the smartest. So how does the lion become the king of the jungle? It's mentality. That's the only difference of a lion and an elephant. When a lion walks up and sees an elephant, he thinks lunch. An elephant thinks run. And it's all mentality. Because when a male lion walks up, he may be outnumbered by a pack of hyenas, but I'm king of my jungle because of my mentality. Asazonao zegny raha tiana viagna take igny. Io zegny différence zegny mentalité fo zegny, mentalité. Ça fait misy ny gazelle, misy ny lion, misy ny éléphant, misy ny gazelle, misy ny lion, misy ny éléphant. Éléphant zegny éléphant le tegna maventy. Gazelle zegny le mahery mihazakazaka milomoy mafy be igny. Or zegny lion zegny agnivo ake. Izy tsy le tegna maventy. Izy le tsy tegna le mavita mihazakazaka, fa izy kafa mahita animal amin'ny jungle io zegny, raha agnaty laonazy zegny lanche. Ça fait anigny ty. Zay zegny mentalité nazy anigny ty. Ke za zegny za mikoragna aminao, i mentalité io zegny attitude io raha ambolegny findrindra zegny agnatiny asarotagna zegny. Fôtony izy koa tsika zegny mangala tantaran'ny lion zegny, ny raha tsapana ake zegny isan'andra izy mila mihinagna, izy mila milantsy, izy mila pay attention, mandany énergie am'le raha araiky tiany atongavagna zegny. Mentalité zegny. Donc zegny misy focus, misy concentration bebe kokoa zegny izy amin'ny raha araiky andeha hitsabony zegny. Donc zegny i mentalité zay zegny mila anagnanao isan'andra. Tsy ndraikindraiky anao mila miorganiser, tsy ndraikindraiky anao mila action. Tonga de launch, action. You are a lion. You know what I'm saying? Something like that. Anao zegny tsy ndraikindraiky anao mila milantsy, action. Tsy ndraikindraiky koa zegny anao mila temps de réflexion zegny. Temps de réflexion. Donc zegny i raha zay zegny entinao mi-build business zegny, manangana business nao. Ça fait anao zegny rehefa andeha anangana business zegny, anao mila managna lion mentality. Mentalité na lion zegny. Zay zegny entinao manangana business fa enfin zegny izy koa mipetraka zegny le mentalité na lion aminao de poinsa fo zegny izy amin'ny farany zegny. Io zegny misy boky ambadiky to hoe makasiky ny mentalité na lion zegny. Avy eo zegny io koa zegny misy karazagna hoe millionnaire fondation zegny nataoko am'le ambadiky io zegny entinao zegny magnatsara le mentalité. Raha ohatra ka anao zegny mila fagnatsaragna le mentalité, azahoanao le raha malakilaky amin'ny businessnao zegny. Izy tanao io ambadiky io zegny millionnaire fondation. Izy io zegny karazagna mentalité entinao mandeha miasa, azahoanao le raha tianao ho azo malakilaky zegny. Fa izy ndraiky koa zegny atsika. They see who's harmless. They see who can harm. They see who's playing games. That lion, that gazelle wants to live another day, and that lion wants to eat so he can live another day. And let me tell you who's going to win that battle. The one who cares the most.
Because that lion knows if I give all my energy at this gazelle, and if I miss the gazelle, if I don't catch the gazelle, I've exerted all this energy and I don't get to eat, I gotta waste another day to eat, I'm in trouble because I won't have the same strength tomorrow. I won't have the same focus tomorrow. I won't have the same drive tomorrow. I won't have the same energy tomorrow. So I got to care enough that I see this opportunity, I see that gazelle coming by, I gotta get it. The lion and the gazelle, the one who's gonna win is the one who cares the most. Every day in Africa, in the safari, a lion wakes up. Every single day in the safari, a lion wakes up, right? And every single day in the safari, a gazelle wakes up. It says that if you wake up and you're a gazelle, you realize if you're going to survive as a gazelle, if you're going to survive, you must outrun the slowest gazelle. In your mind, you're thinking you got to outrun the fastest lion. That's not the truth. You just got to stay ahead of the slow gazelle. That's it. Every single day when you wake up, whatever it is that you do professionally, you better make sure you're not in the back of the pack. You better be as close to the front, if not up front, as possible, because every single day when the lion wakes up, it's only one thing on that lion's mind, and that is catching the gazelle that couldn't keep up. What the gazelle realizes is that the way it operates, that the way it performs, that the way it goes about its daily business is contingent upon life and death. That if that gazelle does not do za zegny aminaka manokana zegny ilaintsika mentalité ny lion io ary zegny koa zegny agnitanoko atsika mitandregny jeu ty zegny ilainao zegny le mentalité ny lion io findrindra zegny mitandregny motivation zegny ohatra le tiako tandregnesagna zao izy regninao tiogny zegny Eric Thomas zegny regninao mivolagna io ary io zegny mamoa le lion agnatin'egninao agny zegny ny zavatra mety fohitantsika zegny ary matetiky tsapantsika zegny izy koa fa alatsinainy zegny ny andra maro amintsika zegny fa mitseky koa manafandray asa koa manaf ka ho anao zegny mitseky egninao fa za manomboko hoe zegny za mivolagna aminao misy lion agnatinao io lilifoazonao i raha zegny à partir ny fitandrignesagna motivation motivational speaker zegny tahaka ny Tony Robbins, ery Eric Thomas, ery Wesley Virgin, ary misy ny Wesley Virgin zegny hitanao miaraka amin'ny liam-badiky io zegny anao mahita makasiky ny affirmation fampiasainy findrindra zegny ny gene script izy complet zegny mety ho azonao avy aminaka à partir ny MP zegny azahoanao izy fa anao zegny mila lion mentalité io de ilainao zegny tsy ndraikindraiky mivolagna mafy zegny tsy hoe mila mivolagna mora hely anao mivolagna mora hely zegny tsy ndraikindraiky izy miteraka disappointment fahakiviagna zegny fa tsy ndraikindraiky zegny anao mivolagna mafy igny zegny vibré zegny agnatin'egninao jiaby agny de mamoha ny nera jiaby agnatin'egninao agny mitarika anao tandeha action zegny donc zegny rehefa magnano action zegny mila mipetraka zegny le but l'objectif de petraka ary zegny dream goal and your desire anao zegny mila mitsabo zegny de mila mivolagna mafy zegny anao ohatra hoe magnano exemple zegny anao hoe mbala tsy hainao zegny karakory mentalité na lion io zegny tandregna anao partir amin'ny vidéo karaha zao ty zegny tandregna makasiky motivation speaker motivational speaker tandregna amin'ny mamaky zegny anao mipitikana mbadiky exemple fo zegny izy koa anao zegny mbanio miaraka aminakazo ty zegny anao mivolagna hoe amelayo ataonao mare zegny zegny isan'andro anao mivolagna zegny isaka fomagna zegny raha amelayo karaha zay zegny anaovanao anao tsy gazelle anao tsy éléphant fa you are a lion Loro say you are a lion karaha zay zegny anaovanao apotinao zegny zay you know what I'm saying? You are a lion. You are a lion. You are a lion. You are a lion.
Anagnanao.